Oke, tadi kita sudah melangkah kepada permasalahan yang pertama. Masalah yang pertama berkenaan dengan kenduri arwah. Sudah saya katakan tadi, kalau kita telusuri, kalau kita kaji satu persatu daripada acara yang kita adakan pada masa kenduri arwah, tidak ada satupun yang bercanggah dengan hukum. Kalau mereka katakan sebab di sana ada memberikan jamuan dan makanan kepada orang ramai, yang itu dengan baginda tidak pernah lakukan, kita katakan yang namanya sunnah, yang namanya hukum itu tidak mutlak dengan apa yang Nabi kita lakukan. Juga termasuk daripada perkara sunnah dan juga termasuk daripada landasan hukum, satu perkara yang Nabi kita perkatakan. Nabi kita bersabda, afsyus salam, sebarkan salam, assalamualaikum, wa at'imut ta'am, dan bagikan makanan, itu umum. Apakah at'imut ta'am pada masa kenduri kawin, pada waktu kita tasyakuran, pada waktu kita di majelis diskusi, pada waktu kita datang sebagai tetamu, tak ada taksisnya. Jadi Nabi kita katakan at'imut ta'am, berarti saat ketika dengan kita memberikan jamuan makan kepada orang-orang yang datang pada masa bertahlil dan berzikir bersama kita, ini masih terpayungi dengan dalil am. Nabi kita kata ada sapi amrina hadza ma laisa minhu, ini termasuk daripada minhu. Katakan termasuk daripada minhu, termasuk daripada perkara agama, bukan lari daripada agama. Boleh dikatakan bid'ah kalau tidak terpayungi dengan hukum. Ini ada hukumnya dan juga ada nasnya, ada galakan dan anjurannya. Minhu, daripada agama. Jadi dengan demikian, saat ketika kita mendengar fadail, beberapa buah hadis yang diriwayatkan tentang keutamaan dan fadilat kita memberi makan, kita katakan kenduri arwah tadi itu tidak termasuk daripada perkara bid'ah. Kenapa? Sebab tujuannya tidak lebih daripada untuk bersilaturahmi, tidak lebih daripada bertoleransi, tidak lebih daripada untuk memberikan jamuan dan sedekah, tidak lebih daripada berkumpul untuk kita membaca Al-Quran dan juga untuk kita menzikirkan la ilaha illallah. Saya buka di dalam kitab Ar-Ruh Ibnul Qayyim. Rupa-rupanya, mohon maaf dengan bahasanya, rupa-rupanya puak-puak Wahabi di tempat kita tuh dengan Salafi di tempat kita ini lebih teruk daripada Wahabi yang pada zaman dahulu. Rujukan mereka kepada Imam Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim diantara daripada ulama yang membolehkan kita menghadiahkan Al-Quran kepada orang mati dan dikatakan sampai pahalanya. Buku-buku seperti dengan Ibnu Qudamah di dalam kitab Al-Mughni Ibnu Qudamah pun juga mengatakan pahalanya sampai kepada si mati. Bahkan di situ diriwayatkan dalam beberapa buah hadis disuruh kita membaca Yasin, iqra'u ala mautakum Yasin. Menurut setengah ulama hadis itu kuat. Abi Daud yang meriwayatkan hadis itu sakataan sanadihi. Beliau sudah hantar surat kepada penduduk-penduduk Mekah. Tiap hadis yang beliau riwayatkan di dalam kitab Sunan Abi Daud, kalau beliau tidak komen, tidak ada taklik, berarti hadis itu shalihun lil ihtijaj. Oke, kenapa dengan kalian mengatakan haram kita membaca Al-Quran ataupun juga membaca Yasin di atas kubur? Sedikit saya mengakhiri dengan masalah kenduri tahlil tadi itu dengan jamuannya. Oke, kalau pada waktu Nabi kita bersabda, al-mayyitu yu'adzabu bibukai ahli, sesungguhnya orang mati itu akan terseksa dengan tangisan niyahah daripada keluarganya. Kalau pada waktu perbuatan kita yang tak elok, merintih-rintih, mengamuk-ngamuk, sobek pakaian, kita pernah duduk di Mesir, ya Allah pukul kepala dan sebagainya, itu namanya niyahah. Terseksa si mati dengan niyahah dan juga dengan jeritan dan tangisan yang seperti itu. Apakah kira-kira kalau pada waktu kita berbuat elok untuk si mati pahalanya tidak sampai? Mana letaknya keadilan Allah? Kalau pada waktu dengan perbuatan kita yang tak elok, kesan buruknya melimpah kepada si mati. Kalau dengan kebaikan kita tidak diterima, sangat logik sekali sebagaimana si mati terseksa dengan kejelekan kita, itu juga dengan tangisan kita. Bijaksanalah dengan keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau pada waktu kita berbuat baik dengan baca Quran, dengan berzikir, dengan bersedekah, dengan bertahlil, pahalanya juga akan sampai kepada mereka. Kan kesian mereka, orang nangis dosa, orang nangis terseksa, tapi orang berbuat baik ternyata pahalanya tidak sampai. Tidak seperti itu dengan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Asli nanti belakangan saja nanti.